Kunin mo na yung maliliit, Phil. Ay, kaso di pa yata mamamatay tong mga mage. Wait lang. Boy, palahat na mage, boy! Inaabol ka na! Ayan na! Ayan na! Boy, wala, tulog ako. Wala! Ay, kailangan na ba yung Help me! Sige, jacket! Sa katawan, sir. Tanga na mo! Wala akong jacket! Don't worry, they'll be arriving in T minus. Buhay pa yata mga mage. Buhay pa yung mage. Kinight yung maliliit. Tanga ka! Oh no! Uy! Ang galing mo. The fuck? Ay! Usang ina mo. Phil! Nahinga pa, Phil! Phil! Sige, nahinga pa! Nahinga pa! Nahinga pa! Sige, palag pa! Nahinga pa! Phil! Patayin ang tangka mo! Calming! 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 Lagi na. Sabi na yun, na-late yung isa eh. Calming! Calming! Help us! SSNING. Ipililahin mo, Phil. Tanga mo! Calming! Calming! Help us! Help us! Tangna mo ka, Phil.